Asa kedengma zora romoi naisinglai mani yagulo finally Nono Sawi Rikheba music video release ngka tei sung nugui manka. Sini Kokborok industry ni haporo tabung ni zora wa nai naikhe sung nugui mano. Teruk kaham rusamung tei kaham music video bai bwskang bukha awgui tongma. Rusamung kereng acting kereng tei kaham director rok bo chini bisingo sung nugui manka. Khayo thinango tebo chini Kokborok industry bwskang awgnai hinai. Sini dofani khoroksai female director Sharmili Debbarma sungjotono siniwo. Bini direction rok light thangjak music video rogo sung nugui mano. Blaino kaham. Hake tabo haino hai sini thani best direction by Tui Sakya. Nono Sawi Rikheba romantic music video. Video ni mainly to sung nugui mano. Sini hasteni India Idol winner Sourabhee Debbarma tei actor rocking Murasing. Rusamung rusamnai ingkha Sourabhee Debbarma tei Novonil Chakma. Video was sung nugui mano hamjagui tongphana hamjagmani kongno sarak laya khoroknina. Sawi Rikheba mungsa sungui bukha bai chalai thangrok kirijak laimarok. Hakena khoroknina hamjagui tonglaya bukha bising simina belaina romantic. Rusamung bahaina belakhena khnatoka rusamungni kokthai bahaina belaina kaham. Rusamungni kokthai sungya ingkha SANGIT Debbarma tei Cinematographer ingkha Hanung Debbarma. Hake mari kising norok bahai ingjak ba khewa music video no comment khai share khadi.